De provinsje lûkt 30 miljoen euro út foar it ferbetterjen fan it Van Harinxmakanaal. Sa moat de oansluting fan Harns nei it achterlân better wurde. Fan 'e moarn is begûn mei it útdjipjen fan fargeul De Boontjes yn de Waadsee by Harns. Sa wurdt Harns better berikber fanôf de see. Wettertechnology-ynstitút Wetsus yn Ljouwert sil de romte yn. Op rom 100 kilometer hichte wol Wetsus eksperiminten útfiere. De romtereis wurdt makke yn gearwurking mei in nij kommersjeel romtebedriuw op Curaçao en sil yn 2014 plakfine. De kosten wurde betelle troch it bedriuwslibben. In 57-jierrige man út Hallum is juster om it libben kaam by in wedstriid mei klassike motoaren yn Kolham. De Hallumer rekke mei de motor de stoeprâne en fleach oer de kop. Dêrnei ferstoar er oan syn ferwûnings. It evenemint is stillein. De offisjele iepening fan it Nij Saailân yn Ljouwert hat yn 4 dagen tiid tsientûzenen besikers lutsen. Sneontejûn wie it hichtepunt fan de festiviteiten mei de iepeningshanneling troch boargemaster Crone en in optreden fan de Kyteman Orchestra. Jûn en fannacht begjint mei rein, mar letter wurdt it drûch by 12 graden. Moarn earst drûch, mar letter buien. De temperatuer leit om de 16 graden hinne.